Akaya Chaksurmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. We're on chapter number 78 of the Krishna book, and we're hearing about how Lord Balaram is visiting holy places. ตอนนี้เราก็อ่านจากบทที่78ของหนังสือพระกฤษณานะคะเราก็ฟังเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ So Lord Balaram had come to Naimisharanya, and Romaharṣaṇa Sutta was sitting on an elevated seat, but he did not give any respect to Lord Balaram. ก็คือตอนที่บาลารามเนี่ยได้มาถึงในมิสรัญญาเนี่ยโรมหัสสะเนี่ยเขาเนี่ยไม่ยอมให้แสดงความเคารพอะไรเลยแล้วก็ยังนั่งอยู่บนวิยาศาสนเหมือนเดิม So Romaharṣaṇa Sutta was a disciple of Srila Vyasadeva, and he had been given a lot of transcendental knowledge by the grace of Vyasadeva. โรมหัสสะสุตตะเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของวิยาสเดฟแล้วก็วิยาสเดฟเนี่ยได้ให้ความรู้กับท่านเนี่ยเยอะแยะมากมาย And so the sages elected Romaharṣaṇa to speak to them and to guide them and to teach them the essence of the Vedas. แล้วก็เขาเนี่ยคอยแนะนำความรู้แล้วก็ความประพฤติที่ถูกที่ได้แนะนำไว้ตามพระเวทหรือเวดัส So when Lord Balaram had came into the assembly, everyone had given respect to Lord Balaram in one way or another. Everyone except Romaharṣaṇa. แล้วเวลาพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยได้มาเยือนแล้วเนี่ยคือทุกคนคือแสดงความเคารพโดยการยืนแล้วก็ต้อนรับพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยอย่างดี So usually the person who sits on the Vyasasana is not required to give respect to anybody. But in this case, it was the personality of Godhead, Lord Balaram, coming. And it doesn't matter who they are, they're sitting on the Vyasasana, they have to give respect to the personality of Godhead. ก็แต่ตามหลักความจริงแล้วเนี่ยบุคคลที่นั่งอยู่บนวิยาสาสานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแสดงความเคารพต่อใครต่อแขกที่มาที่งานใหม่แต่ว่าสำหรับบาลาเดฟเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จึงเป็นกรณีพิเศษไป So Lord Balaram considered about the birth of Romaharṣaṇa, and he remembered that the birth of Romaharṣaṇa was mixed. In other words, his mother was from a Brahmana family, but the father was from a Kshatriya family. แต่โรมหัสสะเนี่ยถ้าตามหลักจริงแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนกับบุคคลที่ไม่ควรค่าในการที่จะได้นั่งบนวิยาศาสตร์เพราะว่าความจริงเนี่ยเป็นลูกครึ่งคุณแม่เป็นวรรณพราหมณ์แล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นวรรณกษัตริย์ So Lord Balaram saw also that Romaharṣaṇa did not understand the highest principle of religion. แล้วก็บอกว่าโรมหัสสะเนี่ยไม่เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนา He'd studied all the Vedas, but he didn't know what is the highest principle of religion. ถึงแม้ได้เรียนรู้คัมภีร์พระเวททั้งหมดแล้วแต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระเวทเนี่ยหมายไว้เพื่อสิ่งใด So Romaharṣaṇa Sutta
had been given the chance to become a perfect Brahmana. เพราะฉะนั้นโรมาหาชาสุตะเนี่ยความจริงได้รับโอกาสที่จะได้เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติ But he had behaved in a disrespectful way. He had behaved in a bad way in relating to Lord Balaram. แต่ว่าเขาเนี่ยได้กระทำในวิธีที่แบบว่าแย่มากต่อพระองค์เจ้าไปเลยนะ So Lord Balaram immediately remembered that this person's birth is not the highest, it's a low birth, because he's a mixed Brahmana. และพระองค์เจ้าบาลามเนี่ยก็เข้าใจว่าบุคคลนี้เนี่ยไม่ได้เกิดสุ่มทรงอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพราหมณ์แบบว่าครึ่งเป็นเสี้ยวพราหมณ์ So Romaharṣaṇa had been given the position of a Brahmana, but he had not been born in the family of a Brahmana. โรมาหาชาเนี่ยได้รับตำแหน่งของบราหมณะแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติความเป็นบราหมณะอย่างเป็น He'd been born. His birth was in a family which is called Pratiloma family. It means that the mother is from a Brahmana family and the father is from a Kshatriya family. การเกิดของเขาเนี่ยถึงได้ชื่อว่าเป็นการเกิดชนิดพิเศษเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยคุณแม่เนี่ยมาจากวรรณะพราหมณ์แล้วก็คุณพ่อเนี่ยมาจากวรรณะกษัตริย์ In the Vedic culture, there are two kinds of mixed family. ในระบบพระเวทเนี่ยมีวรรณะอยู่ประมาณ2ประเภท One type of mixed family is called Anuloma, and the other is called Pratiloma. แล้วการผสมของครอบครัวเนี่ยจะมีการเรียกอยู่2ประเภทหนึ่งก็คืออนุโรมะและอีกอันหนึ่งก็คือพรติโรมะ So if the male is married to a woman who is of a lower caste, then that is called Anuloma. ถ้าเกิดว่าชายเนี่ยร่วมแต่งงานกับผู้หญิงในวรรณะที่ต่ำกว่าตนเนี่ยจะเรียกว่าอนุโรมะ But if the woman is of a higher caste, then that is called Pratiloma. แต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยอยู่ในวรรณะที่สูงกว่าจะเรียกว่าปฏิโลมะ Okay, and so Romaharṣaṇa Sutta belonged to the Pratiloma family because his father was a Kshatriya and his mother was from a Brahmana family. แล้วก็สำหรับเขาเนี่ยสำหรับโรมาหัสสะเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นพราหมณ์ที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต่างวรรณะกัน So because Romaharṣaṇa's realization Romaharṣaṇa didn't have perfect realization. เนื่องจากโรมาหัสสะเนี่ยไม่มีการรู้แจ้งทิพย์ที่สมบูรณ์ So Lord Balaram remembered about his mixed birth, how his birth is a mixed birth, and the mother is higher than the father. แล้วก็ทำให้พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงจำชาติของเขาได้ว่าความจริงเนี่ยเขาเป็นคนที่เกิดมาจากคุณแม่ที่มีวรรณะสูงกว่าคุณพ่อ So we should understand anybody can be given the chance to become a Brahmana. ตรงนี้เนี่ยให้เราเข้าใจว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยก็มีสิทธิ์ในการที่จะให้เขาเนี่ยพัฒนาตนเองมาเป็นบราหมณะ It said in the scriptures that just like bell metal can be made into gold by mixture of alchemical process. เหมือนกับที่ตรงนี้เนี่ยได้บอกไว้
bell metal. It's a special metal, can be used to make gold, but you have to mix it with mercury. โลหะชนิดพิเศษเนี่ยที่จะใช้สำหรับทำทองเนี่ยอันนั้นเนี่ยจะสามารถระเหยได้ถ้าเกิดว่าใช้สารแมคแครี So the Vedas say, in the same way, anybody can become a brahmana, but they have to be properly initiated and trained by a bona fide spiritual master. เพราะฉะนั้นในพระเวทก็ได้บอกไว้เช่นกันว่าใครก็สามารถที่จะเป็นบราหมณะได้แต่ว่าเขาเนี่ยจะต้องได้รับแล้วก็การฝึกฝนในการปฏิบัติ So the same way Romaharṣaṇa was given a chance to become a brahmana, but he did not use it properly. ในลักษณะเดียวกันที่โรมหัสสะเนี่ยเขาได้รับโอกาสในการที่จะเป็นพราหมณ์หรือเป็นบราหมณะแต่ว่าเขาก็ใช้มันไปในผิดทาง He didn't understand how to respect Lord Balaram. เขาไม่รู้ถึงวิธีการที่ต้องแสดงความเคารพต่อพระองค์เจ้าบาลาราม And so because he offended Lord Balaram, and so he lost his position as a brahmana. เนื่องจากเขาเนี่ยไม่แสดงความเคารพต่อพระองค์เจ้าบาลารามทำให้เขาสูญเสียตำแหน่งของความเป็นพราหมณ์ So when Lord Balaram saw that this person Romaharṣaṇa is not properly educated, he doesn't have proper understanding, Lord Balaram decided to remove him from that position. พอพระองค์เจ้าบาลารามเห็นถึงการที่เขาเนี่ยไม่มีคุณสมบัติในการที่จะได้เป็นพราหมณ์หรือว่าได้พูดบรรยายธรรมแบบนี้เนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามก็เลยตัดสินในการที่จะเอาเขาออกปลดเขาออก Lord Balaram decided this man has to be punished, and he said the proper punishment for this man is they should be killed. แล้วก็บาลารามก็คิดว่าชายคนนี้จะต้องได้รับการลงโทษและการลงโทษเขาก็คือเราจะต้องถูกสังหาร And Lord Balaram said he has a good quality that he's a disciple of Srila Vyasadeva. แล้วบาลารามท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีเพราะท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของวิยาสเดช And he studied all the Vedas from Srila Vyasadeva. แล้วก็ได้เรียนรู้วิชาพระเวททั้งหมดเนี่ยมาจากท่านวิยาสเดช But he was not submissive to Lord Balaram. When Lord Balaram came there, he did not respect him. แต่เขาเนี่ยยังขาดความอ่อมน้อมยอมจำนนแล้วแบบไม่แสดงความเคารพต่อพระองค์เจ้าบาลารามขณะที่พระองค์ทรงมาเยือน So it's stated in the Bhagavad Gita that if a person is actually a brahmana and he's actually learned, then he must be very gentle and humble. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้แล้วก็เป็นผู้ที่สุภาพมากโดยปริยาย But Romaharṣaṇa Sutta, he was very learned and he had been given the chance to become a brahmana, but he had not become gentle. แต่ในกรณีของโรมหัสสะสุตตะเนี่ยแม้ว่าเขาเนี่ยมีความรู้และได้รับโอกาสในการให้มาเป็นพราหมณ์แต่เขาก็ยังขาดความสุภาพอยู่ดี So from this we can understand that one who is proud, puffed up by his material possessions, then it's going to cause problems. ตรงนี้เราสามารถเข้าใจได้ว่าสำหรับบุคคลที่มีความหยิ่งยโสกับตำแหน่งทางวัตถุของตนเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นในชีวิต If somebody is proud of his material things, then he won't have the behavior, he won't behave like a gentle brahmana, he won't be humble. เรารู้ได้เลยว่าสำหรับบุคคลที่มีความหยิ่งยโสจะไม่สามารถปฏิบัติตนเป็นพราหมณ์ที่ดีได้
So even though the person may be very learned, if he's not humble, if he doesn't have the good quality of being gentle, then it's not good. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยถึงแม้มีความรู้ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ยังไม่เป็นคนสุภาพก็ถือว่ายังไม่ดี The person may be learned, but all of his knowledge is just like a jewel on the head of a snake. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยมีความรู้อย่างดีได้ศึกษาความรู้อย่างดีแต่ถ้าไม่มีคุณสมบัติที่ได้กล่าวไปเนี่ยมันก็เหมือนได้เปรียบเทียบไว้เหมือนกับอัญมณีที่มีค่าที่ประดับอยู่บนหัวของงู And so the snake may have a jewel on its head, and we may think, oh, there's a valuable jewel on the head of the snake, but the snake is very dangerous. ถ้าเกิดว่างูเนี่ยมีเพชรอยู่บนหัวเนี่ยเพชรนั้นมันก็ล้ำค่ามากแต่ว่างูเนี่ยเป็นสิ่งก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายมากอยู่ดี So then you see a snake with a jewel on it, you have to be careful. They don't bite you because they can kill you. แล้วก็ถ้าเราเห็นงูเนี่ยที่มีเพชรอยู่บนหัวเนี่ยเราก็ยังต้องกลัวเขาอยู่ดีเพราะว่าเขาอาจจะกัดเราได้ So if a person doesn't become meek and humble, then all of his studies, everything he learned in the Vedas and the scriptures, it's all useless. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยไม่มีความอ่อนน้อมยอมถ่อมตนแล้วก็ไม่ว่าเขาเนี่ยจะมีความรู้แล้วก็ศึกษาพระเวทมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทุกอย่างนี้ก็ไร้ประโยชน์ All of his knowledge will just be like a dress, outward, just like a dress, like the costume of an actor on the stage. มันก็จะเปรียบความรู้ทั้งหมดที่เขามีเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนกับแค่ชุดแต่งกายหรือเหมือนกับแค่เสื้อผ้าที่เหมือนกับนักแสดงบนเวทีเขาใช้ใส่กัน Yeah, just like somebody may be dancing on the stage, so they wear the dancing costume, but it's just a dress, it's not the real dress. ว่าสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยก็คือเหมือนกับนักแสดงที่เวลาเขาจะทำการแสดงเขาจะแต่งกายเป็นชนิดพิเศษเพราะฉะนั้นเหมือนกันมันคือแค่การแต่งกายเท่านั้น So Lord Balaram thought to himself, he thought, I have come to this world in order to chastise, to punish these people who are posing, who are actually impure, but externally appearing pure. แต่พระองค์เจ้าบาลรัมเนี่ยก็ตรัสว่าข้าเนี่ยมาที่นี่เพื่อลงโทษคนผิดผู้ที่ไร้ความบริสุทธิ์ภายในแต่ภายนอกเนี่ยอวดอ้างตนเองว่าเป็นนักศาสนาและมีความรู้มาก Yeah, they appear to be very learned because they have so much knowledge, but they're actually foolish. They don't know. They haven't got real knowledge. แล้วเขาก็แต่ความจริงเนี่ยเขายังไม่ได้รับความรู้ที่แท้จริงอะไรเลยเขาอวดดีไปแค่นั้น So Lord Balaram said, if I kill this person, it's actually good because it will stop other people from performing the same sinful activity. แล้วพระองค์เจ้าบาลรัมก็บอกว่ามันจะเป็นการดีถ้าข้าเนี่ยสังหารคนเหล่านี้เพราะว่ามันจะเป็นการที่จะหยุดให้คนอื่นเนี่ยทำบาปต่อ And it will stop Romaharṣaṇa from doing any more sinful activity. แล้วก็ได้หยุดโรมหาสัตว์ที่ไม่ให้เขาทำบาปไปมากกว่านี้ So Lord Balaram had taken part
And Lord Balaram didn't want to take, he had not taken part in the battle of Kurukshetra. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำสงครามที่กุรุเชตร But because he's an incarnation of the Lord, he's come to re-establish religious principles. แต่เป็นเพราะพระองค์เนี่ยทรงเป็นอวตารของทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงมาเพื่อที่จะสถาปนาหลักธรรมแห่งศาสนา His most important duty was to re-establish the religious principles. So he decided that he should kill Romaharṣaṇa. อาจารย์ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักธรรมศาสนาที่เป็นหลักเลยแล้วก็ในการสถาปนาหลักธรรมศาสนาเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของการลงมาในโลกนี้ของเรา So he killed him in a very special way. He simply took a blade of kusha grass and he used the kusha grass to pierce the heart. แล้วก็การสังหารของพระองค์เจ้าบาลารามในครั้งนี้เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษแล้วก็แตกต่างออกไปเพราะการสังหารเนี่ยท่านไม่ได้ใช้อาวุธอะไรมากแต่ว่าใช้ใบหญ้าที่ชื่อว่าคุชะเนี่ยเพียงใบเดียวแล้วก็สังหารลงมา So people may wonder, how is it possible you could kill someone just by hitting them with a piece of grass? ใช้เพียงใบหญ้าเนี่ยในการสังหาร But we have to, the word is there in the Srimad Bhagavatam. They use the word Prabhu, meaning master. And that Lord Balaram is the master. If he wants to do something, he can do it. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยใช้คำว่าพระบูหรือว่าอาจารย์นั่นเองเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยอยากจะทำอะไรก็คือพระองค์สามารถทำได้อยู่แล้วมีสิทธิ์ที่จะ So Lord Balaram is always transcendental and he's omnipotent. He has all different powers, so he can act any way he likes. แล้วก็แล้วพระองค์เนี่ยก็มีพลังอำนาจทั้งปวงเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยจะสามารถที่จะทำอะไรก็ได้หรือปฏิบัติตนอย่างไรก็ได้ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา So he's not obliged to follow any material laws. จึงไม่มีความจำเป็นอันใดสำหรับพระองค์ที่จะต้องมาปฏิบัติตามกฎระเบียบทางวัตถุ So simply by taking a piece of grass, Lord Balaram pierced the heart of Romaharṣaṇa and he died. แล้วก็ด้วยใบหญ้าใบเดียวเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็ตัดไปที่หัวใจของเขาทำให้เขาเสียชีวิต So when Lord Balaram killed Romaharṣaṇa, then all the sages there, they were disturbed and they cried out, "Oh, alas, oh!" แล้วก็พอหลังจากที่โรมหาสุตาตายเนี่ยทุกคนณที่นั้นก็รู้สึกเสียใจแล้วแบบว่าเสียใจมากก็เลยส่งเสียงกันส่งเสียงร้องกัน So all of the brahmanas, all the sages there, they all knew that Lord Balaram is the Supreme Personality of Godhead. But they didn't, but still they protested about Lord Balaram's action. They were upset. แล้วก็ถึงแม้ว่าที่นั่นเนี่ยจะทุกคนเนี่ยรู้ว่าพระองค์เจ้าบาลารามทรงเป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังเหมือนกับประท้วงกับการกระทำของพระองค์ So they humbly asked Lord Balaram, they requested Lord Balaram, they said, "Oh, my dear Lord Balaram, we think that your action is not in line with the religious principles." และฉะนั้นพวกเขาเนี่ยก็ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็ถามพระองค์เจ้าบาลารามว่าพระผู้เป็นเจ้าที่รักการกระทำของพระองค์เนี่ยพวกข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันไม่ถูกตามหลักศาสนา And then the brahmanas told Lord Balaram, they said that we want to tell you that we're brahmanas
And we had given Romaharṣaṇa Sutta the position to sit on the Vyāsasan, and we'd given the blessings of a long life. แล้วก็บอกกับพระองค์เจ้าบาลารามว่าพวกเราที่เป็นพราหมณ์ทุกคนเนี่ยเราได้เลือกโรมาหัสสะแล้วก็ให้เขาให้ตำแหน่งสูงส่งกับเขาแล้วก็ให้เขาเนี่ยมาพูดบรรยายธรรมแบบนี้กับเราแล้วก็เราให้พรเขาด้วยว่าให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาว We came here to Naimisharanya to do sacrifice for 1,000 years, and we blessed Romaharṣaṇa that he would be here for 1,000 years. แล้วก็เราเนี่ยมาที่นี่การรวมตัวกันเพื่อที่จะทำพิธีปฏิบัติบูชาไฟเพื่อที่จะให้โรมาหัสสะเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวเป็นพันๆปี And we elected him to sit on the Vyāsasan. It wasn't that he just came and sat on it himself. We chose him to sit there. แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยขึ้นมานั่งบนวิยาสาสันเองตามใจเขาอันนี้เนี่ยเขาขึ้นมาเพราะว่าเราเนี่ยได้เชิญเขาแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยได้ให้มาพูด So because he was sitting on the Vyāsasan, he didn't have to stand up to greet anybody. แต่ว่าแล้วก็เขาเนี่ยอยู่บนวิยาสาสานอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นสำหรับเขาที่เขาจะต้องแสดงความเคารพต่อผู้ใด And we'd given Romaharṣaṇa blessings that he would have undisturbed long life. และพวกเราทุกคนก็ให้พรเขาร่วมกันบอกว่าเขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวโดยไม่มีสิ่งก่อกวนหรือรบกวนเขา So the sages said to Lord Balaram, now we understand you didn't know that we'd given these blessings to him, and you killed him without knowing about it. แล้วก็พอพราหมณ์ก็บอกว่าแล้วท่านเนี่ยไม่รู้สิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับตัวเขาแล้วท่านก็ทำแบบนี้แล้วถ้าเกิดท่านรู้เนี่ยท่านก็คงไม่ทำแบบอันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาก็พูดให้พระเจ้าบาลารามฟัง So the sages said to Lord Balaram that they said, you've killed a Brahmana. แล้วก็พวกพราหมณ์ก็บอกกับพระเจ้าบาลารามว่าท่านเนี่ยสังหารบราหมณะ And so they said, dear Lord Balaram, we know you can deliver the fallen souls, and we know for certain that you are the knower of the Vedic principles. แล้วบอกว่าแต่พวกเขาก็พูดว่าพระองค์เจ้าบาลารามพวกเราเนี่ยรู้ดีว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแล้วก็เป็นผู้รู้คัมภีร์พระเวท And you are the master of all mystic power. และพระองค์เนี่ยก็เป็นผู้มีพลังอำนาจสูงสุด So the different injunctions, the different rules and regulations of the Vedas, they cannot be applied to you. แล้วก็ทราบดีว่าหลักธรรมของพระเวททั้งหมดเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีกฎต่อพระองค์ So the sages said to Lord Balaram, we want to respect you, with respect we want to advise you to do something about this. แล้วก็พวกพราหมณ์ก็บอกว่าพวกข้าพเจ้าเนี่ยจึงอยากจะขอร้องพระองค์อยากจะเหมือนกับว่าให้คำแนะนำกับพระองค์ในการกระทำที่ผิดในครั้งนี้ We want you to show mercy to others by making an atonement for the killing of Romaharṣaṇa. อยากจะเลยบอกว่าพวกเราเนี่ยอยากจะขอร้องให้พระองค์เนี่ยทรงแสดงพระเมตตาต่อผู้อื่นโดยการได้โปรดกรุณาชดเชยกับการที่พระองค์เนี่ยทรงได้สังหารโรมาหัส So we don't suggest what kind of act you should do to atone for it. We simply suggest that you find some method to atone so that others will follow your example. ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้อะไรในการชดเชย
ชดเชยกับการกระทำนี้แต่เราแค่ให้คำแนะนำเฉยๆว่าพระองค์เนี่ยควรที่จะทำการชดเชยกับสิ่งในการสังหารโรมหัสสะไปในครั้งนี้ Whatever is done by a great personality like you, then the common people, they will follow your example. หรือว่าสิ่งที่บุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่านเนี่ยทำเป็นตัวอย่างมันก็จะทำให้บุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยปฏิบัติตาม So Lord Balaram said, yes, I must do something to make up for my action. พระองค์เจ้าบาลรัมก็บอกว่าได้เดี๋ยวฉันจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการชดเชยการกระทำในครั้งนี้ที่ไม่เหมาะสมของฉัน What I did may have been all right for me, but it's not good for ordinary people. เพราะว่าสิ่งที่ฉันได้กระทำไปในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผิดอะไรสำหรับฉันแต่ว่าอาจจะดูไม่เหมาะสมสำหรับคนอื่น So it's certainly my duty to do something to make up for what I've done. เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของข้าในการที่จะต้องมานั่งทำกับสิ่งที่ข้าเนี่ยได้กระทำ And also, I can also give this Romaharṣaṇas, if you want, Lord Balaram said, I can also bring Romaharṣaṇa Sutta back to life again. แล้วพระองค์เจ้าบาลามก็บอกว่าถ้าเกิดเราพวกเธอทุกคนต้องการเนี่ยข้าสามารถที่จะทำให้โรมหาสะเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ And I can give him a long span of life. He can live a long time. แล้วก็จะให้พร้อมกับจะให้ชีวิตที่ยืนยาวกับเขาด้วย And I'll give him full power of the senses. แล้วก็จะให้พลังกับประสาทสัมผัสของเขาด้วย And Lord Balaram said, if you want, I will be happy to award him anything else you may ask. พระองค์เจ้าบาลามบอกว่าไม่เพียงแต่เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าพวกท่านปรารถนาเนี่ยข้าก็ยินดีที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับพวกท่านถ้าเกิดว่าพวกท่านขอ And Lord Balaram said, I'm ready to do whatever you want to satisfy all your desires. พระองค์เจ้าบาลามบอกว่าข้ายินดีที่จะทำทุกอย่างกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าต้องการเพื่อให้พระเจ้าเนี่ยสมประสงค์ So this shows that Lord Balaram can do whatever he likes. He's free because he's the Supreme Personality of Godhead. He can do whatever he likes. ตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าพระองค์เจ้าบาลามเนี่ยทรงเป็นองค์พระควารบุคลิกภาพสูงสุดเพราะฉะนั้นแล้วพระองค์เนี่ยทรงมีอิสรภาพในการที่จะทำอะไรก็ได้ So we may think it was wrong of Lord Balaram to kill Romaharṣaṇa Sutta. เราคิดว่ามันเป็นการผิดที่บาลามเนี่ยสังหารโรมหัสสะสุตตะ But Lord Balaram said he could immediately counteract it. He could make up for it. แต่ว่าพระองค์เจ้าบาลามบอกว่าท่านสามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้ So we should understand, we should not try to imitate the actions of Lord Balaram or Lord Krishna, because they're the Supreme Personality of Godhead. ตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะเข้าใจแล้วก็เราควรที่จะเข้าใจกับการกระทำของพระองค์เพราะพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า We should follow all the instructions of Krishna. เราควรที่จะปฏิบัติตามทุกคำสั่งของ Krishna. So all of the great brahmanas and sages who were present, they realized that although they considered that Lord Balaram had not done the right thing, Lord Balaram was immediately ready to make up for it. แล้วตรงนี้นะบอกว่าถึงแม้พระองค์เจ้าบาลามเนี่ยอาจจะท
ทำไปในสิ่งที่ไม่เหมาะสมแต่พระองค์เนี่ยก็พร้อมที่จะตอบแทนด้วยผลประโยชน์ที่ดีกว่ามากมาย So when all of the sages heard Lord Balaram speak like this, they didn't want to change anything Lord Balaram had done. และเมื่อทุกคนได้ยินพระองค์เจ้าบาลารามพูดแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรกับสิ่งที่พระองค์เนี่ยทรงได้กระทำ They understood Lord Balaram had killed Romaharṣaṇa because that was actually part of his mission to remove these kind of people. เขาก็ได้รู้ว่าการสังหารที่พระองค์เจ้าบาลารามทรงสังหารโรมาฮัสสะเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเป็นภารกิจหลักของพระองค์แล้วที่จะต้องทำลายคนเหล่านี้ทำลายคนประเภทนี้ So the sages said to Lord Balaram, they said, yeah, it was unusual the way you killed him, that you used that kusha grass to kill him. But leave it as it is, don't change anything. แล้วก็ทุกคนก็บอกว่ามันเป็นการสังหารที่มันแบบว่าแปลกมากที่ท่านเนี่ยใช้เพียงต้นหญ้าคุชะในการสังหารเขาแต่ว่ามันไม่เป็นไรท่านพระองค์ทรงได้กระทำไปแล้วก็ปล่อยมันไว้เอง So the sages said, then you are the Supreme Lord and you desire to kill him, so don't bring him back to life again. แต่ว่าพระองค์เนี่ยพวกพราหมณ์ก็บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระขวานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์สังหารที่จะทำลายเขาไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องให้เอาเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา But they said to Lord Balaram, remember that we gave him a blessing that he could have a long life. เราก็บอกกับพระองค์เจ้าบาลารามว่าแต่ว่าพระองค์จำไว้ว่าสิ่งพรที่พวกเราได้ให้เขาไปเนี่ยคือพรที่บอกว่าขอให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาว So we gave him that blessing. You have to keep that blessing. So what should be done? เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพรนั้นเนี่ยเป็นพรที่เราได้มอบให้ที่พวกเราได้มอบให้กับเขาไปแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยควรทำให้พรนั้นเนี่ยเป็นจริงพระองค์ทรงจะทำสิ่งนั้นได้อย่างไร The sages and brahmanas, they wanted to keep the fact that they'd given this blessing to Romaharṣaṇa. That blessing should still be there. But at the same time, they didn't want to bring him back to life. บอกว่าพวกพราหมณ์เนี่ยพวกนักปราชญ์เนี่ยอยากจะก็ได้ให้พรนั้นเนี่ยกับโรมาฮัสสะไปแล้วและอยากจะให้พรนั้นเนี่ยมีเกิดขึ้นจริงกับเขาแต่ก็ไม่ได้อยากให้คนที่ถูกสังหารไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมา So then Lord Balaram solved the problem for them. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับเขา Lord Balaram explained to them, he says, because the son is produced from the body of the father. เพราะว่าลูกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยส่วนของคุณพ่อ So the son is the representative of the father. เพราะฉะนั้นลูกชายเนี่ยจึงเป็นตัวแทนของคุณพ่อ So Lord Balaram says that this Ugrashrava Sutta, he is the son of Romaharṣaṇa. So he should be given the blessing which was given to his father. เพราะฉะนั้นก็สรุปออกมาว่ามีบุคคลที่จะมาแทนโรมาฮัสสุตะได้ก็คือบุคคลที่เป็นลูกชายของเขานั่นเองที่ชื่อว่าอุกรา What is his name? Ugrashrava. Ugrashrava Sutta. Yes, Ugrashrava Sutta. We usually just say Sutta Goswami, but his proper name is Ugrashrava Sutta, and he was the son of Romaharṣaṇa. แล้วก็บุตรชายของท่านก็คืออุกราอาชาสุตะนั่นเองซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเรียกว่า
สุตโกสามีนั่นเอง So Lord Balaram said, we will give all the blessings to Ugrashrava Sutta, to his son, and he can take his father's position and he can continue to speak on the Puranas. แล้วทุกคนก็แล้วท่านก็ให้การแก้ไขมาว่าจะให้ลูกชายเนี่ยมารับตำแหน่งนี้แทนคุณพ่อแล้วก็ให้ลูกชายเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์แล้วก็ได้รับพรนี้ไปด้วยแล้วก็ได้รับตำแหน่งของบิดาแทน And Lord Balaram said to the sages, he said, you gave him a blessing of a long life, so we will give that blessing to his son, and his son can have a long life. แล้วก็บอกว่าเนื่องจากพรที่พวกท่านให้เนี่ยให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยก็จะให้พรเนี้ยตกมาอยู่ที่ลูกชายของเขา Yeah, he'll have a long life in a good and healthy body, without any disturbances, and full strength of all the senses. ก็บอกว่าพรที่เคยให้คุณพ่อไปเนี่ยพระบิดาไปเนี่ยก็ตกมาเป็นของลูกชายโดยให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็ได้รับพรทั้งหมดที่คุณพ่อเคยได้มาพร้อมกับมีสุขภาพร่างกายที่ดีโดยไม่ถูกรบกวนจากสิ่งใดๆ So then Lord Balaram asked the sages, he said, all right, he said, I will give all of these blessings to the son of Romaharṣaṇa. He said, then he asked the Brahmanas, he said, do you want any other blessings? แล้วเมื่อหลังจากที่ท่านให้พรกับคนนี้ไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ถามกับท่านโรมหัสสะตอบว่าไม่ใช่พระองค์เจ้าบารามก็ถามกับพวกพราหมณ์ต่อว่าอยากจะได้พรอะไรอย่างอื่นไหม I said, now I'm here in Naimisharanya. You can ask from me anything, any trouble, any problems, tell me and I will help you. ว่าตอนนี้เนี่ยข้าอยู่ที่นี่อยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วถ้ามีปัญหาอะไรอยากจะแล้วก็หรือว่าอยากได้พรประการใดเนี่ยก็บอกข้ามาเดี๋ยวข้าจะช่วยท่านได้ So Lord Balaram became like an ordinary Kshatriya, because the Kshatriya, his duty is always to serve and to give protection to the people. พระเจ้าบารามเนี่ยก็เป็นเหมือนกับกษัตริยะธรรมดาทั่วไปเพราะว่าหน้าที่ของกษัตริย์ก็คือการให้พรการให้ความปกป้องคุ้มครองกับทุกคน And Lord Balaram told them also, he said, I don't know how I can atone, how I can make up for killing Romaharṣaṇa, but whatever you suggest, let me know, I'll be glad to do it. บอกว่าข้าไม่รู้ว่าข้าจะต้องทำสิ่งใดเพื่อเป็นการชดเชยในการสังหารโรมหัสสะไปแต่ว่าถ้าพวกเธอจะแนะนำไปข้าก็ยินดีที่จะทำสิ่งนี้ So the Brahmanas knew about Lord Balaram and his mission, and they suggested that he do the atonement in a manner which would be good for them. แล้วก็พระเจ้าบารามก็บอกว่าให้บอกมากับสิ่งที่พวกท่านคิดว่าควรแล้วก็อะไรที่ทำไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการชดเชยกับการสูญเสียโรมหัสสะ So then the sages told Lord Balaram that there's a very powerful demon of the name Balvala living near here. แล้วก็พวกพราหมณ์เนี่ยก็บอกว่ามันมีมารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบาวลาเนี่ยจะอาศัยอยู่ใกล้ๆแถวนี้ And this Balvala is the son of Ilvala, and he visits the sacred places of sacrifice every fortnight on the full moon and moonless days. แล้วก็บอกว่ามารตัวนี้เนี่ยชื่อว่าบาวลาซึ่งเป็นบุตรของอิชวราแล้วก็เป็นมารที่มีพลังอำนาจมหาศาลเพราะว่าเขาเนี่ยจะเยือนสถานที่พิธีบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ทุกปักในคืนเดือนเพ็ญและคืนเดือนมืด
So this demon creates a lot of trouble for us in performing our duties in the sacrifice. เขาบอกว่ามารพวกนี้มารตัวนี้เนี่ยให้ความยากลำบากกับเรามากแบบสร้างความก่อกวนกับเรามากในการทำพิธีบูชา So they said to Lord Balaram, "Can you kill this demon for us?" แล้วพวกเราก็ขอร้องพระองค์เจ้าบาลามบอกว่าช่วยสังหารมารตัวนี้ให้เราหน่อยได้ไหม And they said, "If you will kill this demon, that will be your atonement for our benefit." เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพระองค์ทรงสามารถช่วยพวกเราในการสังหารมารตนนี้ให้เราได้เนี่ยก็จะเป็นการชดเชยกับสิ่งที่พระองค์เนี่ยได้สังหารโรมหัสสะ So the demon comes here to our sacrificial arena and he throws all kinds of contaminated stuff, contaminated things into the arena where we perform sacrifice. ว่าสิ่งที่มารตัวนี้จะทำเนี่ยก็คือเวลาเราปฏิบัติพิธีบูชาทำพิธีบูชาเขาจะเอาสิ่งสกปรกเนี่ยมาใส่ในพิธีกองไฟของเราทำให้พิธีเนี่ยเกิดความมลทิน He throws things like blood and stool and urine and wine and he pollutes the whole place. เขาเนี่ยจะโยนสิ่งสกปรกเนี่ยเข้ามาที่มันมีแบบว่าสิ่งที่เหม็นเน่าอย่างเช่นเลือดอุจจาระปัสสาวะไวน์เข้ามาทำให้เกิดสิ่งสกปรกขึ้นในพิธีบูชา And he throws these things these things on us also. แล้วไม่เพียงแต่แค่นั้นแต่เขาจะโยนสิ่งเหล่านี้เนี่ยกับพวกเราด้วยโยนใส่พวกเราด้วย So after you kill this demon Balvala, then you can continue to visit the holy places. หลังจากที่เราบอกถ้าเกิดว่าพระองค์เนี่ยทรงสังหารโควละนี้ไปได้ก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายขึ้น And you should continue pilgrimage for 12 months. And in that way, you will be completely freed from any contamination. แล้วก็พระองค์ก็สามารถที่จะทำการที่จะเดินทางไปยันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ต่อไปได้เป็น2 เดือนเราก็จะไม่ได้มีการก่อกวนอะไร So this is the end of the chapter. อันนี้ก็จบบทนี้จบบท So next chapter we'll hear about Balvala delivered and Balaram tours. บทต่อไปนะคะบทต่อไปเราก็จะฟังในส่วนที่บาลาหลุดพ้นแล้วก็บาลารามเนี่ยท่องเที่ยวไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ Okay, so we'll stop here. วันนี้เราจะหยุดที่นี่จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะต่อกัน Are there any questions? ใครมีคำถามอะไรไหมคะถามได้นะ Maybe we should just go ahead. I can't see any question, Ramash. Yes, we can continue also. Or now it's 7:50, Ramash. Another 10-15 minutes we can do. 15 minutes we can do if no questions. We finish at 8:30, yes? Okay. All right, so Lord Balaram prepared himself to meet this great demon Balval. เพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงเตรียมตัวเพื่อที่จะไปพบกับมารบาลบะ He waited for the time when the demon usually comes to this sacred place. แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ย
พระองค์เนี่ยก็รอที่จะบุกหามารตัวนี้ตอนที่เขาเนี่ยมารุกรานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ So just before the demon appeared, first of all there was a great hailstorm. แล้วก็บอกว่าตอนอันดับแรกเนี่ยมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีพายุลูกเห็บรุนแรง And the whole atmosphere became full of the whole sky became covered with dust, and there was this horrible smell in the atmosphere. แล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยก็ปกคลุมไปด้วยฝุ่นแล้วก็อากาศแล้วรอบๆเนี่ยก็เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น So then this demon Balva began to shower torrents of stool and urine and other impure things on everyone. และหลังจากนั้นเนี่ยมารบาราเนี่ยก็เริ่มที่จะเทอุจจาระปัสสาวะและสิ่งสกปรกเหล่านี้เนี่ยไปทั่วพิธีบูชาเหมือนกับที่เขาทำอยู่เช่นเคย And then the demon himself appeared in the sacrificial arena. He appeared and he had a big trident in his hand. แล้วก็มารตัวนี้เนี่ยมันก็ปรากฏพร้อมกับสามง่ามอันใหญ่ในมือของเขาตัวเนี่ยมันใหญ่ He was huge in size, and his body was black, it was like a big mass of carbon. เขาเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่มากเหมือนยักษ์แล้วก็ร่างดำของเขาเนี่ยก็มืดเหมือนเตาถ่านมหึมา And his hair and his beard and his mustache were all red colored like copper. แล้วก็ผมของเขาเคราของเขาหนวดแดงของเขามันก็เหมือนเส้นทองแดง And because of his beard, he appeared very dangerous and fierce. เพราะเคราแล้วก็หนวดของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยดูน่าเกลียดน่ากลัวมาก So when Lord Balaram saw the demon, then Lord Balaram got ready to attack him. และเมื่อพระองค์บาลามทรงเห็นแล้วว่ามันเป็นมารตัวนี้เนี่ยพระองค์ก็ทรงพร้อมในการที่จะโจมตีเขาทันที So Lord Balaram first of all called for his plow and club. แต่ก่อนอื่นเนี่ยพระองค์เจ้าบาลามก็ทรงทำลายเขาด้วยก็ทรงเตรียมอาวุธของตัวเองก็คือที่เราเรียกว่าคันไถแล้วก็ขับพาขึ้นมา Lord Balaram's two weapons are that, the plow and the club. So when he called for them, they immediately appeared before him. พระองค์เจ้าบาลามก็เรียกอาวุธประจำตัวของพระองค์มาก็คือคันไถแล้วก็คาถา So this demon Balva, he had mystic power and he was flying in the sky. บาลวาเนี่ยก็มีพลังพิเศษเพราะฉะนั้นเขาก็บินสูงขึ้นอยู่บนท้องฟ้า So Lord Balaram took his plow. With the help of his plow, he dragged the demon down from the sky and brought him crashing down to earth. แล้วพระองค์เจ้าบารามเนี่ยก็คงทรงใช้โอกาสนี้ในการโจมตีเขาโดยการใช้คันไถเนี่ยลากเขาลงมา And then Balaram took his club and he smashed the head of the demon with his club. แล้วก็ทรงใช้คาถาเนี่ยในการฟาดไปที่หัวของเขาให้มันแตกจาก So when Lord Balaram did this, then the head of the demon split and a lot of blood began flowing out of his head. แล้วก็เมื่อพระองค์เจ้าบารามทรงลงโทษไปเช่นนั้นเนี่ยทำให้หน้าผากเขาเนี่ยแตกแล้วก็เลือดไหลออกมามากมาย So the demon was screaming. This demon had disturbed all the pious brahmanas. But by Lord Balaram's power, he had fallen to the ground and now was screaming in pain. แล้วก็พวกมันก็ร้องตะโกนเสียงหลงออกมาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดความเดือดร้อนกันอย่างมาก
So the demon, when he fell to the ground, it was like a great mountain had fallen on the ground. แต่เมื่อมารตัวนี้ล้มลงไปกับพื้นเนี่ยเหมือนกับภูเขาลูกใหญ่เนี่ยมันหล่น Because the mountain is often red colored, so this demon had a red beard, so the red color was there. แล้วก็ส่วนภูเขาเนี่ยก็จะเป็นภูเขาสีแดงเพราะฉะนั้นนวดที่เป็นสีแดงของเขามันก็เปรียบเหมือนสิ่งนั้น So all the sages and brahmanas of Naimisharanya, they watched, they had seen Lord Balaram do this, they were very pleased to see this, and they offered their respects from prayers to Lord Balaram. เมื่อพวกพราหมณ์เนี่ยเห็นว่าพระองค์เจ้าบาลามทรงช่วยสิ่งนี้เนี่ยพวกเขาก็รู้สึกดีมากแล้วก็ทรงรู้สึกได้ว่ารู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่พระองค์เจ้าบาลามทรงทำให้ And they all the sages all agreed that whatever Lord Balaram tries to do, it will never be a failure. แล้วเขาก็รู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พระองค์เจ้าบาลามทรงพยายามที่จะทำเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสิ่งล้มเหลว And then they gave Lord Balaram a special bath. แล้วก็พวกเขาให้การส่งน้ำกับพระองค์เจ้าบาลามชนิดพิเศษ Just like the demigods bathe King Indra in heaven when he wins a victory over the demons, then they will praise Lord Indra by giving him a special victory bath. So they wanted to praise Lord Balaram the same way. เหมือนกับที่พระอินทร์เนี่ยบนสวรรค์จะได้รับการยอมรับจากพวกชาวประชาชนทั้งหลายแล้วก็ส่งน้ำเขากันครั้งยิ่งใหญ่เหมือนการพวกพราหมณ์ที่นี่เนี่ยก็ทำเช่นนั้นกับพระองค์เจ้าบาลามเช่นกัน And they praised Lord Balaram by they honored him by giving him very nice new clothing and ornaments, and they gave him a garland of lotus flowers for victory. แล้วก็เขาก็ถวายพวงมาลัยอันสวยงามให้กับพระองค์เจ้าบาลามแล้วก็ส่งน้ำให้พระองค์อย่างดีในชัยชนะในครั้งนี้ของพระองค์ And this garland is very special. It's made from flowers which will never wither or dry up. It's an eternal garland. แล้วก็พวงมาลัยที่พระองค์ทรงสวมใส่เนี่ยเป็นพวงมาลัยชนิดพิเศษที่ดอกไม้เนี่ยจะไม่เหี่ยวหรือว่าจะพังไป So after all of this, then Lord Balaram took permission from the Brahmanas in Naimisharanya, and he went with other Brahmanas. He went to the bank of the river Kaushik, and he took his bath there. หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าบาลามก็ขอลาเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายจากป่าในเมชรัญญะแล้วก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำโคชิ And after taking bath there, then he went towards the river Sarayu, which is where Lord Ramachandra, Ayodhya, is situated. และหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ทรงเดินทางต่อไปริมฝั่งแม่น้ำสรายุซึ่งเป็นที่พระองค์พระรามทรงปี And Lord Balaram visited the source of that river. แล้วก็พระรามก็ไปถึงแม่สายของที่นั่นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำของที่นั่น And Lord Balaram followed along the bank of the Sarayu river, and they came up to Prayag, where the Ganga meets the Yamuna. แล้วก็ทรงได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆจนถึงริมฝั่งแม่น้ำสรายุจนมาถึงพระยากซึ่งเป็นแหล่งที่เริ่มของแม่น้ำคงคา And the Saraswati river also joins the Ganga with the Yamuna. But the Saraswati is underground. แล้วก็มีทั้งกังกายมุนาแล้วก็สารสวตี
Now it's underground, but in Lord Balaram's time it was up on the ground. อันนี้มันอยู่แบบว่าอยู่ใต้ดินแล้วแต่ตอนสมัยก่อนนั้นนะมันอยู่บนดิน Then he also took his bath there, and then he worshipped in the local temples. He worshipped in the temples of the different demigods. แล้วพระเจ้าเวลาแล้วก็แถววัดแถวนั้นก็มีการบูชาเหล่าเทวดาที่แตกต่างกันออกไป And he also offered oblations to the different forefathers and sages. แล้วก็พระองค์เจ้าบารามก็แสดงความเคารพต่อทั้งบรรพบุรุษแล้วก็เราวัดของเราเทวดาทั้งหลายที่นั้น Then he went to the ashram of the great sage Pulaha. ทรงไปเยือนอาชรามของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าปุลาหะ Then he went to the river Gandaki and Gomati. ไปที่แม่น้ำกันดาคีแล้วก็โกมัติ And then he took his bath in the river Vipasha. แล้วก็ส่งน้ำในแม่น้ำวิพัช Then he came to the Soma River. แล้วมาที่ริมฝั่งแม่น้ำชม which is in the Bihar province. ซึ่งอยู่ในจังหวัดของบิฮาร์ And he took his bath there and performed also Vedic rituals. แล้วส่งน้ำอาบน้ำที่นั่นแล้วก็ปฏิบัติพิธีกรรมทางพระเวทอื่นๆ Then he came to the holy city of Gaya, where there is a very special Vishnu temple. แล้วก็ส่งเดินมาที่อินไทยซึ่งเป็นวัดที่พิเศษมากของพระวิษณุ So according to the advice of his father, Vasudev, the father of Balaram, he offered oblations to the forefathers in this Vishnu temple. แล้วก็พระเจ้าบารามเนี่ยก็ทรงบูชาบรรพบุรุษในวัดพระวิษณุแห่งนี้ด้วย Then he traveled to the Ganga, where the Ganga is a delta, where it's broken into many branches. แล้วก็ท่านก็ทรงเริ่มเดินทางไปที่พื้นที่ต่างๆ And then it flows into the sea at the Bay of Bengal. แล้วก็ทรงไปถึงที่แบงกอลอ่าวแบงกอล And that's that place where the Ganga flows into the sea, that's called Ganga Sagar. ก็เป็นไปถึงช่วงตอนที่แม่น้ำคงคาเนี่ยเข้าไปไหลไปในมหาสมุทรแดงซึ่งตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่ากังกา And there's a big festival, a big mela takes place every year in the month of January, when thousands of people will go there. แล้วในช่วงปลายเดือนมกราคมของทุกปีก็จะมีการชุมนุมกันอย่างใหญ่หลวงโดยนักบุญผู้ทรงคุณธรรมเยอะแยะมาก Just like people come every year to Kumbh Mela. นั่นก็ที่ผู้คนเนี่ยเดินทางทุกปีมาที่กุมภเมลา All right, so we will stop here now. เราจะหยุดกันวันนี้บรรยายเพียงเท่านี้นะคะใครมีคำถามถามได้ค่ะ You will see such expression from her. Oh. Hare Krishna, please. Hare Krishna. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances with glory to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is, how can we separate compassion from sentimentality?
บอกว่าเราจะแยกแยะความเข้าใจของแต่ละอย่างนี้ได้อย่างไร What is that? Compassion for who? From sentimentality. Sentimental. What do you mean? Oh, yes. You think the sages were being compassionate, were being sentimental? Yes. How can we separate? Well, you have to be guided by Shastra. Sadhu, Shastra and Guru will guide you. You cannot just be guided by your own mind, your own sentimental feelings. You have to consider everything on the basis of Shastra. So Lord Balaram considered everything in terms of facts, not just sentiment. ตรงนี้เนี่ยมาจริงๆก็ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราตัดสินใจในการทำอะไรลงไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความคิดของเราเองแต่มันเป็นไปในรูปแบบที่ถูกต้องและเสน่ห์คุณมาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถตรวจสอบตัวเราเองได้โดยการที่เราดูว่าเรายังทำตามคำแนะนำของพระเวทอยู่หรือเปล่าหรือว่าพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญควรที่จะรับคำแนะนำSo you have to be very careful about these things. We can become very sentimental if we're not careful. Just like you could say in some ways the sages were being sentimental, but at the same time they just wanted to see that everything was done properly because they've given a benediction, so that benediction should be kept. เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เราจะรู้ได้มันเป็นความอ่อนไหวของจิตใจหรือว่ามันเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกพราหมณ์ที่เขารู้สึกกับสิ่งที่คนที่โดนฆ่าไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดพลาดไปแต่อย่างใดThe sages were concerned, that Lord Balaram had killed, the sages themselves, they didn't think anything was wrong, but actually Srila Prabhupada points out in the purport there was something wrong, that actually the sages thought that, they killed a Brahmana, but Prabhupada points out in the purport actually he wasn't a Brahmana. That he'd gone against the Brahminical principles, that he wasn't gentle. ตรงนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงสังหารบราหมณะได้อย่างไรแบบนี้เนี่ยก็พยายามบอกแต่ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยจะพระพานทรงอธิบายบอกว่าความจริงแล้วเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นบราหมณะแล้วเพราะเขาไม่มีความสุภาพSo we have to be cautious about these things when considering situations. Everything should be done guided by Sadhu, Shastra and Guru. So Lord Balaram is the original Guru. So he had decided that this person should be killed. Because if he's not killed, he will continue in the same way. เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของพระองค์เจ้าบาลรามว่าถ้าดูแลเขาไม่ถูกสังหารการกระทำของเขาแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คำสอนที่ไม่ดีต่อผู้อื่น So sometimes people can be very sentimental. It's very easy for us to fall into the material platform and feel sentimental. Oh, I feel sorry for poor Romaharṣaṇa.
แล้วก็อันนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ในบางครั้งเราก็บางคนเนี่ยก็มันอาจจะเกิดความอ่อนไหวของจิตใจทำให้กระทำบางสิ่งบางอย่างลงไปในตรงนี้เราก็ต้องคอยระมัดระวัง Anyway, you can see the sages were not sentimental because they understood. They said, Lord Balaram's decided to kill him, but leave it at that. We don't want to change it. We don't want to do anything against the desire of the Supreme Lord. เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความอ่อนไหวทางอารมณ์ในกรณีนี้ที่เราเห็นได้อันนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าสิ่งที่พวกเขารู้สึกถึงแม้พระองค์เจ้าบรามสังหารไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เรียกคนนั้นกลับคืนมาพระองค์ทรงตัดสินใจที่จะทำไปแล้วเขาก็ยังยอมรับฟังกับสิ่งนั้นเขาก็ยอม All right, is there any other question? No, Guru Maharaj, that's the only question we got. Isn't that Vaishnavi got her hand up? Yes, Guru Maharaj, I can see her now. Thank you, Archana Mataji. Hare Krishna Guru Maharaj, my humble obeisances, all glories to Prabhupada. Pratiloma, Anuloma, which is better, Guru Maharaj? Does it make a difference? Yes, it's better if the man is higher than the woman. If the man is the Brahman, and he can marry, the Brahmana man can marry the woman of a lower caste. But it's not so good for a woman of higher caste to marry a man. แล้วก็กุมารก็ถามว่าแล้วการแต่งงานที่แบบว่าผู้ชายวันนาผู้หญิงสูงกว่าวันนาผู้ชายนี้มันเป็นยังไงบ้างแต่นี่กุมารบอกโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรที่ผู้หญิงวันนาสูงจะแต่งงานกับผู้ชายวันนาที่น้อยวันนาที่ต่ำกว่าตัวเอง But sometimes it does happen, just like you see Devayani, who was the daughter of Brihaspati, she got married to Yayati, who was a Kshatriya. และมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่เขาเนี่ยได้รับการแนะนำให้แต่งงานยายาติซึ่งเป็นเกษตรกร And so Devayani, she's the daughter of Brihaspati, she's a Brahmana's daughter, she's like so she should really marry a Brahmana man, but Yayati, somehow she got involved with Yayati, and then Yayati had to go to her father and request her father's permission. แล้วก็เพราะว่าเดวายานีเนี่ยเป็นลูกของพราหมณะเพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะแต่งงานกับวรรณะที่ต่ำกว่าเขาเนี่ยเขาก็เลยจะต้องไปขออนุญาตบิดายายาติก่อนแล้วก็ค่อยที่จะไปแต่งงานได้ So you see, here in this case it was Pratiloma. It was Pratiloma because the Romaharṣaṇa's mother was a Brahmana, and father was not Brahmana. So there was Pratiloma, and that's Lord Balaram considered that because it's like that, he could be killed. แล้วก็ตรงในกรณีตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าพระองค์ของมันเป็นในรูปแบบของปฏิโรมาเพราะว่าแม่ของโรมาหาชาในวันนาที่สูงกว่าพ่อเพราะฉะนั้นบารามันก็เห็นถึงโอกาสตรงนี้ว่าสามารถที่จะสังหารได้ So there's some more hands up there, I see. Komadaki Maraji has her hand up. She has a question. Yes, Guru Maharaj. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I was just wondering, when the sages, right, they protested, humbly suggested to Lord Balaram to atone for his act, are they actually transgressing etiquette in any way? I mean, knowing that he's the Supreme Lord, and Lord Balaram did not ask for an opinion, although they left it to him to make the decision, but nevertheless they did suggest. So is that,
I mean, is that an appropriate thing to do, actually? I was just wondering. Yes, I think it's mentioned here that they wanted Lord Balaram, they understood that Lord Balaram, being the Supreme Personality of Godhead, he was independent and he could do as he liked, but they were concerned that they don't want to create the wrong impression for ordinary people, because ordinary people may think, well, Lord Balaram did this, so I could do that. So that's why they said that Lord Balaram, that you should atone for what you've done. And he did. Lord Balaram immediately agreed that he wanted to show the example for common people, that if you do such a thing, then you have to atone for it. And you see that example of atonement just like Parasuram, who had killed the Kshatriya race so many times. He also underwent great austerities and atonement. And then you see also even Indra, he killed the great devotee Vritasura, who was in the body of a demon. Indra killed him. He had to do atonement for killing that person. So yes, the example is there to perform atonement. It's important that people need to know that if you do something like this, you have to atone for it. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงการที่ว่าถ้าเกิดว่ากระทำผิดไปหรือว่าแบบฆ่าใครหรือสังหารใครผิดมีตัวอย่างเรื่องราวตอนพระอินทร์กระทำผิดด้วยเช่นกันก็ถ้าเกิดว่าทำใครฆ่าใครผิดมันจะมีสิ่งที่เขาต้องชดเชยหรือว่าชดใช้กับการกระทำตรงนั้น Is it all right, Komandaki? Yes, Guru Maharaj. Thank you so much. Hare Krishna. Hare Krishna. And then Sri Devi Gaurangi also has a question. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question is, nowadays in Kali Yuga, so many people don't know how to respect God. They do not know how to respect Lord Krishna. They have no regard and all that. But then there doesn't seem to be any kind of punishment. But is it because the Romaharṣaṇa was punished because it was a different yuga, so punishment came almost immediately for his disrespectful nature? Could you please explain, Guru Maharaj? Thank you. Hare Krishna. Yes, well, remember Romaharṣaṇa was punished because he was in a seat of responsibility. He was sitting on the Vyasasana as a representative of Vyasadeva. So he's duty bound to show the right behavior to others. His example is very important. That you take a seat like that, so on the seat of honor, then it's a great responsibility that you have to set the proper standard for others also with your behavior. So this was the problem, that Romaharṣaṇa had set a very poor example for others. Everyone else respected Lord Balaram, but just as Romaharṣaṇa didn't. He thought because he's on the Vyasasana that he doesn't need to do anything. So he should have known that he does have to respect the Supreme Lord, even though he's sitting on the Vyasasana. Just like you may be sitting on a Vyasasana, and if your spiritual master comes, then you should also get up and respect him. Yes. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Yes, Padmalochan, Prabhu? Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept our humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, is not a question, but I just wanted to inform yourself and the devotees that Sudha Sindhu Mataji's mother met with a very bad accident while she was coming down Genting Highlands. It was in a mini bus, and so she's critical in the hospital, and she's asking for the devotees to pray for her mother. It was a mini bus, and 6 of the passengers actually perished.
they left their body. So the mother is really critical in the hospital. So she's just left Penang and she's gone to Kuala Lumpur to see the mother. Oh my She's goodness. just she's seeking all the your prayers and the devotees' prayers also. Yes, certainly. We'll pray for her. Thank you, Guru Maharaj. Thank you, Prabhu. All right, so on that unfortunate note, we'll end the class here. Thank you, Archana, for translating and hosting, and thank all the devotees for participation. And pray you'll all stay safe and healthy. Please take care. Srila Prabhupada Ki Jai. Thank you, Guru Maharaj. Thank you, Archana. Guru Maharaj.